Qulequtaq alla: Unigit paasillugulu tassaasunga Guuti. Tassa taama qulequtaqarpoq. Naalagarlu tatigalugu qatanngutit amerlanersaat uanga qilersugaanikkut annerusumik sapiillisinneqarsimapput ersiornatik Guutip oqaasia oqaluussissutigisinnaanngorlugu. Paulusi Filippimiunut allagaani kapitali 1 vers 14 taama allassimavoq. Guuti eqqutsavigisarpara uannik saammaasillunilu qaaqqusisimanera pillugu, ilalu imminik upperinnittut pissaanerup tunissutaata angissusia. Naak Kinami malersuineqaraluaqisoq Dilingilu pilersaarpugut avannamut ingerlaniarluta. Ataatsimoorlutalu unnersiutiginnippugut apustili Paulusi sapiilluni Apustilit suliaanni kapitali 20, versi 22-minngaanniit 24 nalunaarutaa aallaavigalugu. Maanna Jerusalemimukalerpunga anersaakkut qilersugaallunga. Tassanilu qanoq ittunik naapitaqarumaarnerlugu naluara. Manna kisiat nalunngilara anersaap illernartup illoqarfiini tikitanni tamarluinnarni nalunaajaaffigigaanga kalunnernik qilersugaanermik naalliutinillu naapitassaqarumaartunga. Uangali nammineq inuunera pingaartinngilara. Naammagalugu naammassisinnaagukkit arpannera kiffartuullu Naalakkap Jiisusimi pisara, tassa Guutip saammaanneranik evangeliumik nalunaajaatiginninneq. Tassa taama allassimapput. Uppertut naapeqatigiuartarpavut kaammattorlugit Guutiliu siulersuinerannik naalaarluta qinoqatigiinnerillu ilaanni Naalakkap kiffaa uatsinnut siulittuivoq. Massakkut nuliallu avannaanukarussi, nuliallu navianartorsiortinneqassaasi, qanorluunniilli pisoqassagaluarpat Naalakkap ilagissavaasi. Aqaguani suli seqineq nuinngitsoq Dilingilu avannamut Yuyangip amtiata tungaanut aallarpugut. Bussit unittarfissuini assera ateralu nivinngartiterneqareersimavoq. Pinerluttuusungalu ulorianartoq mumisitsiniaq. Plakatini allassimasoq suliniaqatigiiffimmut naalakkersuisunut akerliusumut ilaasortaasunga. Inuillu kajumissaartarikka naalakkersuisut upperisaq pillugu politikkianut akerliuniaqqullugit. Illoqarfiit ilaanni bussimut allamut nuuttussaavugut. Taartunik isaruaqarpunga. Isikka asseqqaniarlugit. Unittarfimmili inuppassuit assera takusimavaat tusaavarpullu oqallisigigaannga. Angullu oqarpallappoq: Kinaluunniit qimaasuk taassuma tigusarineqarnissaanut naalakkersuisuni ikiuisoq akissarserujussuartussaavoq. Nuliaralu qamuuna nuannaarpugut nalunnginnatsigu Naalagaq qimaaffissaralutigu. Pinerluttutullu taaneqarnerput ataqqinaatitut isigigaaratsigu Jiisusi pillugu tasiorluta ingerlavugut. Naalagarmi pillugu nikanarsagaaneq ataqqinaaterujussuuvoq. Paasivarpullu kristumiut Henanimi Hebeimilu allaanerujussuusut, allaat uagut pinerluttut pilluta inuunertilluunniit pilliutigiumaneruaat angerlarsimaffimminullu tikilluaqqusarluta. Pisullu najummassimanarsiartortillugit suli annermik Guutip kiffaanut asanninnertik takutikkumanerusarpaat. Taamatullu ingerlaarpugut, illoqarfeeqqallu ilaanni katerinnissaq aaqqissuunneqarpoq. Tassanilu anersaap illernartup unnersiutiginnissummik atuinissatsinnut siulersorpaatigut. Unnersiutiginnissut aallartippoq imaattoq: Piinsimi ilagiit inunngorfianni Naalakkap kiffai imminut pilliutigisarsimapput. 10.000-ikkaat evangeliu pillugu toqusimapput. Taarsiullugulu inuunerup niaqorutaanik niaqorusingaapput. Erinarsoqatigiit. Naalagaq pillugu imminut pilliutigisutut. Naalagaq pillugu imminut pilliutigisutut Guuti pillugu toquvunga ataqqinaatitut. Apustilit naggataa tikillugu Jiisusimik asannittut naalliunnerup aqqusernatigut taassuminnga malinnipput. Johanesi aallartitaavoq Patmosimut kiserliornartumut. Stefanusi kamattorpassuarnit ujaqqanik millorneqarpoq. Matthæusi Persiami savimmik kipineqarpoq. Makkorsi timaa hiistinik marlunngorlugu avinneqarpoq. Nakorsaq Lukas amiilaarnartumik nivingagaavoq. Petrusi Filip Simuullu sanningasulimmut kikiattungaapput. Bartolomeus Guutimik nalusunik uumatillugu alittungaavoq. Tuma Indiami hiistinit tallimanit uniarneqarluni sequminneqarpoq. Apusteli Jaaku kunngimit Herodasimit niaquigaavoq. Jakob Alfæusip ernera pilattorlugu avinneqarpoq. Jakob Naalakkap qatanngutaa millorneqarpoq toqullugu. Judas qisummut napasumut qilersuunneqarpoq pisissinillu toqunneqarluni. Mathias Jerusalemimi niaquigaavoq. Paulus Nerup nalaani martyrisut toqunneqarpoq. Sanningasuliga nammiuppara aallarlungalu Jiisusip apusteliisa imminut pilliutigereernerisigut. Inuit tarnigisa akisuut 10.000-illit annaanneqareernerisigut. Suna tamaat Guutimut tunniuppara martyrinngorlungalu. Tassa taama allassimavoq. Erinarsoreeratta kateriffik nipimik aalarterneqarfiusorujussuuvoq. Nipituumik qissappaluttoqarpoq. Anersaap illernartup tuffigaatigut nunarpullu qamannga pisumik qinnutilerparput. Aammaarluta Naalakkami sullissinitsinni inuunerput tunniupparput. Katereernerup kingorna qatanngut Sin qanilaartuullunilu upperluartoq allat tamarmik sinilereerneranni naatsiiviusami seeqqummerluni suli nunarput pillugu qinuvoq. Anersaallu illernartup ersarissumik oqaluffigisimavaa. Ullut pingasut iluanni ilassi uanga pillunga qilersugaallutillu unatagaassapput. Allaallu ilassi uanga pillunga inuunertik pilliutigissavaat. Tamatuminnga oqaluttuutereermannga anersaaq illernartoq uannut oqaluttoq misigaara. Isussullungalu qinuvunga. Ataata, aqqit pillugu naalliunnissannut piumassuseqarpunga. Nuliaralu qinoqatigiippugut, misigalutalu nuliara angerlassasoq, ikiorterpassuartalu parnaarussaasut ilaqutaanik tuppallersaalluni. Uppertut ilaasa bussit unittarfianut qanillugu ingerlaqatigimmassuk aalateriffigaara. Ulluni pingasuni katerittarnitsinni apiuarpoq. Illoqarfeeqqami illut pisoqaanerisa ilaat qaliaat nakkaapput aputit oqimaannerannik. Illoqarfeeraq tamarmi sermimik apummillu poorsimavoq. Katerittunullu ilaasartut Naalakkamut ikumasutut ipput. Decembarip 17-ianni 1983-imi unnuap qeqqanut katerinerit naammassipput. Aaqqissuisut imermik kissaasimapput tamarmik isikkaminnik asaavissaannik. Ikiortima isigai qullinik asappakka. Taava ingitippaanga alersikkalu peersinnarlugit isikkakka qulliminnik asallugit taamaalioreeramillu peqqissaartumik sikuulersorpaanga. Kateriffipput asanninnerup illoqarfiani taaguuteqarpoq, tamannalu ilumoorpoq. Taava avissaartuuppugut uppertunut assigiinngitsunut innariartussalluta. Anitinnatali qatanngut Sangip qungasequnni angisooq ukiorsiut peerpaa uannullu tunniullugu. Kateriffipput qimallugu anisimatsiarluta angutini isikkaneq marlunni qaammartartulinnit unitsinneqarpugut. Suaartarput: Kikkuuisi? Maani suisi? Ikiortittat nalunngilaat susoqalersoq. Utimut saapput qimarrallutillu. Uangattaaq qimassallunga tunukkaluarpunga kingusinaarpungali. Angut kallerup innitortumik anaataasallip tunginnut arpappoq. Voltinillu 100-nik arlalinnik sakkortususilimmik qupinnguallatsillunga. Erniinnavik tunummut miloriussaavunga. Timigalu annernartumik akiorneq ajornartumik aqqusaarneqarluni. Saviminertalersukkani kamippaqarlutik isimmissarpaannga illuinnarsiutimillu eqquini unatarlunga. Angutit allat sisamat aamma tigusaaqatigaakka, taamaalinerani nipi sallaatsoq qulinnik tutsiuppoq: Ilisimavakka annikilliornitit. Paasilerpara Naalakkama Jiisusip nipigigaa ilisarnarluartoq. Taanna ukiut 100-rpassuit siornatigut ilagiinnut Smyrnamiittunut oqarsimavoq: Ilisimavakka annikilliortarnitit. piitsuusutillu pisuujuvitilli. Nalunngilaralu mitaatigineqartutit imminik juutiuneqartunit uffa juutiunatik tassaallutilli Saatanip ilagiissai. Naalliunnissatit sioragaqinagit Diaavalup ilasi parnaarussivimmut pisikkumaarpai misilinneqaqqullusi naalliunnartorsiussaasilu ulluni qulini. Toqumut allaat ilumoorit, taava ajugaasumut niaqorusiussassaq inuussutaasoq ilinnut tunniukkumaarpara. Saqqummersitani kapitali 2, versi 9-minngaanniit 10 ilanngullugu taama allassimapput. Naalakkama suut atorikka ilisimavai? Aammalu suut attakkumaarnerikka ilisimallugit. Erniinnarlu sapiissuseqalerpunga. Qatanngutip sinnip siulittuutaa eqqaalerpara, anniaatikkalu tamarmik qimagupput. Politiit ilaata suaarpaanga: Qanoq ateqarpit? Suminngaanneerpit? Qassinik ukioqarpit? Sumiippat massakkut oqarit? Eqqortoq oqaatigiuk. Siumut orliimivoq sulilu qunusaarerpasinnerulerluni. Eqqortoq oqaatiginiaruk, taamaaliunngikkuit uumatillutit alittussavakkit. Taava qamuuna eqqissisimannginneq misigilerpara. Eqqaalerakkit kateriffitsinniittut suli qatanngutit arnat angutillu paasineqarnissaminut navianartorsiorlutik. Ataasiinnaq eqqarsaatinniilerpoq tassa qanoq ilillunga kalerrissanerlugit. Anersaallu Illernartup eqqaasilerpaanga kunngi Daavi Abilimikkimiilluni silanngajaartuusaarsimasoq. Taava nipituumik suaarpunga: Angutaavunga qilammeersoq, illoqarfimmi iivangkiiliumeersuuvunga, inuit taasarpaannga ullaap ulloriaa, ataataga sinnilimmik pilluaqqussumik ateqarpoq, anaanaga aqqa tassa upperneq, neriunneq asanninnerlu. Politiit isimmissarsinnarlunga makitippaannga suaartarlungalu: Qanoruna paatsiveqanngitsigisumik suaartarpit? Aperigatsiginnuna suminngaanneernersutit ikiortitillu sumiinnersut. Kimmuinnaq sammillunga nikorfavunga. Tassani illoqarfeeqqamipput, oqarpunga. Taava nipituumik suaaqqippunga. Suli politiinit isumannaallisaasunik tigummineqarpunga. Politiit ajattarpaannga naalakkerlungalu ikiortima sumiiffianukaateqqullutik. Taakkununnga ingerlatsigut, taamaaliunngikkuit uumatillutit alittussavatsigit. Amiilaarnartumik siorasaaripput. Siornatungaaniillunga suaartarpunga: Politiini tigusaavunga, sumik katerittarsimanersut naluakka, qilammiuuvunga, silarsuarmi maanngaanneersuunngilanga. Nipittuaraluttuinnartumik suaartarpunga, neriullunga ikiortima tusarlunga qimaassasut. Ullorlu taanna aallarnerfigalugu tamannalu nalugaluarpara. Qilammiumik, den himmelske mandimik, taagorneqalerpunga. Taamatut taagorneqalernissara qinnutigisimanngisaannarpara. Tassaaginnaramami nunamiinninni puuniittunga kisiannili taamaalillunga taamatut taagorneqalerpunga. Qatanngutilli ilaat qimaanatik susoqarnera takuniarlugu takkussuupput. Namminermi isumannaatsumiinnissartik pinnagu uagut isumakuluutigaatigut. Politiit kangimut illoqarfeeqqap tungaanut ingerlappakka, taava tiguaannga aperalungalu: Oqarfigitsigut illut arlarineraat. Taava paatsooruttuusaarpunga oqarlungalu: Aa, illoqarfik taannaanngilaq, kukkusimavunga, ikiortikka illoqarfimmi allamiipput. Nunamut uppitippaanga isimmissarlungalu anaataasarlu kallerup innitortoq atoqqillugu. Naalakkallu illersorsimanngitsuuppanga, qularnanngilluinnartumik toqusimassagaluarpunga. Qatanngutit arlallit isertorlutik malinnaasimapput, qanorlu pillarneqartunga takugaminnga nipituumik qinulersimallutik politiit tusaasinnaassaannik. Uppertullu ajortumeeqqunnginnakkit suaartalerpunga: Qilammiuuvunga, sumilu katerittoqartarsimanersoq naluara, malinnittut kikkuunersut naluakka, qilammiu juutarsinngunngisaannassaaq, Naalagaq qilammiu kisiat nalunngilara. Qatanngutillu paasileramikku mianersoqquniarsarigitsik qimaasimapput. Politiit sianiinnarneqaramik kamattorujussuupput. Ikiortikkalu sisamat 30 kalittagaannut uatsinnik Yuyang Citymukaassisussatut aggiunneqarsimasunut ikineqarpugut. Ataatsimoortilluta qilersuunneqarpugut nersutaatitut toqutsivissaliaanneqartutut. Tassaniitillunga erinarsorpunga. Siullermik aak tullianillu uulia tarngut. Siullermik salinneqarneq tulliullugu Naalakkap pilluaqqusinera. Siullermik Kolkatami naalliunneq tulliuppoq Piinsi. Siullermik sanningasulik naassaanngitsumik naalannassusissara. Aavata ajortikka salillugit peerpai taamaallaat Jiisusip aavanik. Tassa taama versinnguit allaqqapput. Politeeqarfimmi parnaarussiviup initaanut ataatsimut inissinneqarpugut. Kiassuseq 0 grader atinnguaniippoq, sumilluunniit kiassagaanngilaq. Kavaajaralu apummut iginnikuuaat. Uulittuinnaavugut, avativullu tungujortuinnaapput. Ilisimajunnaangajalluinnarpugut. Passequtivullu nillariit passitsigut killingajaaqqavaatigut. Passequtit atorlugit matukkut igalaallu saaminertaatigut kasuttorpunga. Qineramalu takulerpara inip teqeqquani karsi qisuk aseqqukoq. Iluaniipporlu trommi. Passequtinnik assut nipiliorlunga erinarsulerpunga. Halleluja, Guutip naalannassusiani unnersiutigisiuk, qilammi angingaartumiittoq unnersiutigisiuk, angissusia pillugu unnersiutigisiuk, hornip nipaani unnersiutigisiuk, harpimi citerimillu unnersiutigisiuk, paukimi qitimmillu unnersiutigisiuk, guitarimi qarlortaammillu unnersiutigisiuk, sumpilimi sianerpaluttunik unnersiutigisiuk, anersaartortut tamassi Naalagaq unnersiutigisiuk, halleluja. Erinarsortillugu nuannaraluttuinnarpunga. Nikuillunga Naalagaq unnersiutigaara, kiisa assakka isikkakkalu malugisaqaqqilerput qiiajunnaarlungalu, qatanngutikkalu ilakkalu sisamat seeqqummerput, kiinalu qamannga pisumi qinnutilerlugu. Silataani nillarimmik anorlerpaluppoq, initsinnili qinuni qiarpalullu tusarsaapput. Paarsisut trommerlungalu erinarsornera uumitsassutigaat siniffimminilli kialaartumik anillakkumanngillat. Uagulli tallimaalluta unnuaq tamaat immitsinnut qiimmassarlutalu tapersersoqatigiippugut. Shadrach, Meshach, Abednegolu assigalugit paasivarput Naalakkap sumiiffiani kiffaanngissuseqartoq. Parnaarussiviup initaani qiianartumiillutaluunniit kissarsuutip iluaniikkaluaraanni. Halleluja. Ullaanngormat paarsisut matu ammarpaat politeeqarfiullu ungaluisa iluanut anilluta nunap aputaa issuvoq. Ilama sisamat passequtaat peerpaat oqarfigalugillu: Manna aputaajassavarsi, unali qilammioq. Sianilluanngitsoq passequtaarneqassanngilaq. Unnuaq tamaat nipiliornermigut erinarsornermigullu eqqumatissimavaatigut. Paarsisut naalagaata anaataasa kallerup innitortoq kiinama saavaniitillugu oqarpoq: Massakkut iterfissanngorpoq, peqquaanga seeqqummerfigeqqulluni. Uangali akerliuvunga: Seeqqummerfigerusunngilakkit, taamaallaat Guutiga seeqqummerfigerusuppara. Taava makitarpasilluni oqarpoq: Naalagaraarma, Guutigaarma, seeqqummerfigigumma erniinnavik aningaasissavakkit. Kamallunga akivara: Jiisusip aqqani Guutiginngilakkit. Politiiginnaavutit nunamioq. Guutiga qilammiippoq, uanga angutaavunga qilammioq. Anaataasap ikittaataa naqippaa oqarlunilu: Qilammiuusuuguit una ersigissanngikkaluarpat, qaa tiguniarsariniaruk. Paarsisut arlallit talikkut aalajangerpaannga assagalu saqqummerlugu erniinnavik volterpassuarnik quinnguallatsitaavunga, allaanngilaq skorpionimik kiineqarluni imaluunniit qarsunik tuusinterpassuarnik uummatikkut eqqorneqarluni. Misigaanga ilisimajunnaalerlunga suaarpungalu: Guuti naakkiginnga, taamaaliniariarmat qupinnguallatsitsissut aserorpoq. Ikinneq ajulerpaat. Uippunga. Politeerlu imminut Guutimik taasimasoq qiviarlugu quarsaaqqasorujussuuvoq. Qiianaraluartoq kiaguttuinnaavoq. Tunuppoq. Arpassinnaaninilu tamaat arpalluni qimagulluni. Qatanngutit taakku susoqarnerat isigisimavaat assakkalu qupinnguallatsitsissummik attuunneqalermata qinnussimavaannga naakkineqaqqullunga. Aqaguani tallimaalluta Yueyangimi parnaarussivimmut ingerlanneqarpugut. Parnaarussiviup naatsiiviusartaanut pigama eqqaalerpara kristumiorpassuarnik parnaarussivimmiittoqassasoq. Taamaammat malersuineqartigimmat tamakkulu qiimmassarniarlugit suaarpunga: Angut qilammioq parnaarussaavoq, juutarsiunngilanga, Naalagaq killuutiginianngilara. Parnaarussivimmut eqquneqaratta paarsisut inissippaanga qatanngut Sin allallu pingasut ineqasiutsillugit. Minutsialunnguit tassaniittugut parnaarussiviup isaaffissua ammarneqarpallappoq. Kristumiut suli allat eqqunneqarput, ilaat paarsisut ilaanni aperineqarpoq: Qilammiuit nunamiuilluunniit? Qatanngullu akivoq: Naluara suna pinerit. Paarsisumik kristumiut arlaat qilammiunersut paaserusussimagamigit. Kiisamilu qatanngut akivoq: Nunamiuuvunga, qilammiuunanga. Paarsisullu akivaa: Unnummanna qilammiumik ineqateqartissavakkit. Seeqqummerlunga qinusunga eqqunneqarpoq. Isikkorluppara anersaakkut kamagarpunga. Uppertuunini miserratigimmagu. Imminut oqinnerussasoq anguniaannarlugu. Suaartarpara: Oqartariaqaraluarputit naamik, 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 diaavulumut. Simintimut oqaaseq, naamik, tikinnik allakkinga, isigaanga. Tikera ima sakkortutigisumik simintimut allaatigaara allaat malugisaarutsitillugu aanaalersillugulu aannik simintimut allappunga: Naamik, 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 erseqinak. Inuit tatigeqinagit Jiisusili kisiat angutillu taassuma aannik taama allakkama nasuerummik miserratiginnisimanini kanguginermut sikippoq peqqissimillunilu qissaserluni. Parnaarussaajunnaaramik ilagiisiminnut siuttunngorsimavoq. Kristumiut arnat arlallit qanittumi najugallit tigusaanerput tusarsimavaat. Unnuakkut aputisioqalutik aggersimapput, tippiutitik kavaajatillu pitsaanerit uatsinnut tunniukkiartorlugit. Allaallu ilaat illuttut ajaappiarluni aggersimavoq. Ilaalu taassuma Guutip ilaqutariissuinut asanninnerata angissusia. Parnaarussivimmut tikiukkamik paarsisumut oqarsimapput qilammiunut tunissutissaminnik aggiussillutik. Paarsisorlu aperivoq: Kikkunnut? Oqaqqipput: Qilammiunut. Inimut parnaarussiviup allaffianut qaninnerpaamut inissinneqarsimavunga. Taamaattumillu oqaloqatiginnik tusarnaarpara. Uummatigalu qujamasunnermik ulikkaarpoq. Tamarmillu tusaasinnaasannik suaarpunga: Uanga tassaavunga angut qilammioq. Aqaguani paarsisut tunissutit taakku tigusimavaat, taamaallaat tippi ilaartornikoq uannut naluppaat, tippit sinneri atisallu namminneq pillugit. Aamma arnatoqqat kamippassannik nassaasimagaluarpaannga, taakkuttaarlu paarsisut ilaata pisimavai. Tippi pissarsiara pisoqaallunilu ilaartornikuuvoq. Arnalli qatanngutit taakku uannut asanninnerat angisimaqaaq. Parnaarussivimmi kristumiut amerlavugut, taamattaarlu Naalagaq pillugu naalliutitaallutalu nakuuserfigineqartarpugut, naalliutitsisivullu pillugit Guutip immikkut nikalluivissusermik ilisimassusermillu tunivaat.